Tabii geçen senelere göre iyi biliyorsun bölgemizde 2 senedir kuraklık geçti. Geçen sene biz dönümüne 50-100 lira alırken bu sene Allah bizden rahmetli esirgemedi. 400-500'e kadar da alıyoruz. Çiftçinin yüzü gülüyor. Maşallah başaklar dolu ve çiftçi memnun. Yani biz daha buğdaylara başlamadık ama arpalar iyi gözüküyor. Yani geçen sene göre dönümü 400-500 veriyor. Çok şükür bu da yani bizim bölgemiz için biraz iyi verimdir. Abi du sala qulaliq bû hêç tişkî tune bû. Baran hebû elhamdülillah şükür îsal baş bû yanî îsal hemş xwedê îsal îsal li ber her salê dina pir baş bû yanî. Tabii tu her kes feydê dibîne, her kes feydê, îçî feydê dibîne, neqliya çî feydê dibîne, zexîre çî feydê dibîne, bîçer çî feydê dibîne, her tişt feydê dibîne. Çaxa başî be her tişt feydê dibîne. İsal de bir baş bû. İsal baş bû elhamdülillah şükür. Yani îsal du sala quraliq hat. Yani me tişên lanî ama îsal Xwedê Teala rehmet da baş e. Hîmene çinî lê baş e Xwedê daye. Yani anha baş e kaya Xwedê Teala wadê em biçinin bi xizmetê me ki pir baş e. Wadê ki Xwedê Teala bide. Bine çiftçilik bu havayı yani biçercî, îçîcî, xwedî ercî herkes feyde digire. Yani bir hava wadê bide Xwedê Teala yani millet giş hem yani her tiştê wan bol e. Yani nanê wan her tiştê wan bol e. Yani îro belêya salê pir xweş e. Wadê ji derve millet perîşan e. Her awî ha. Yani xela çêdibe ha wadê ji derve wadê ki ê mere ne ji derve bê xelayî fakat ê mere bê her tişt bol e. Her tiştê mere bol e. Cilê mere, nanê mere, her tiştê mere bol. Yani millet kêfa wan li cî ye. Fakat ji derve bê perîşanî ye. Du sala millet perîşan bû.